sialsak ta ahih manin ah Topa min ka phat hi. Tua ahih manin note in nong thuakpih uh a, nong dahpih uh a, bangkim ah nong panlakpih na uh, kei le ka innkuante, ka naupate innkuante, lungdam lua ung, i thuk zo ding hi kei ung. Topa na zahtak thupha tung ding kik le ci ahi. Fellowship tungah zong innkuanpihte lungdam mahmah uh hi ci amau ta hi. Hih platform zangin ah tuni hun a sat lai mah ci-in ah kong gen hi a, zanin hoihtakin a pawlpi, inn lamah pawlpi mite hoihtakin a program zo vek ta uh hi ci pen hong gen kawmkawm in ah, maban ah zong a tanu ciat naupang neu thum le innkuanpih dangte zong thungetna hong phawkpih lai le uh teh ci hong gen lai ning ei, lungdam ei. Tua lo in ah, ei teng lak khat veina dang om ding ka lamen kei a, tuni a speaker ding pen a thei lo teng khut zak ding, a thei lo teng. Hoih bilbel ei, gen thei, a thei lo na hi uh ciang maw. Amah hi 2002 a kipan 2009 lak Delhi om ahi a, tua hun lai in ah, zong tua mah bang ahi mai a. Ci pan ni in ah. Amah pan a ka na gen zeuhzeuh zel khat om in ah, aman zong a tel lai le a thei lai thei kei a, amah thu lawm nu gen kha, mi na gen kha khat om in. Sia Sang aw, nang cidam mahmah hi mawk ve tho, ci. Bang hang hiam cih leh, zingsang, mun khat a kikhawm in, antang thungetna delh in, tua zawh ciangin ah, biakinn kikhawm sak in, tua zawh Gurgaon lam hiam delh kik nawn, Sunday mun li a tawm ve, nga zong hi uh nawn. Tai ziahziah den e, tua lai a. Sia Sang aw, cidam mawk ve tho nang i cih leh. Kei maw, ka kiansak ngei kei hi, ci lo. Ka tel lai lo. Gen mun mah, kiansak ngei lo, ci na le. Kiansak le tan nang kha ding hi, ci. Tua man a kei zong tu tan ka zop sim kha kiansak mawkmawk lo ding ka ci hi. Tua manin hi thupi ka sak mahmah. Khat ahi a, Pasian i it a, aman gen ding tampi nei in cin hua lam bang. A muhmuh pen ngak hi lo. Mawtaw muh le zong a hek ngai khol lo hi le zong. A phut thei deuh lo, phut thei hi lo. A i ziahziah lam kithei. Thupi mahmah khat ahi a. Pasian i it in ah, tua banah i pawlpi sungah praise and worship kipat tung lamah zong amaute, amahte pawl, siapa pawl tawh kinei to in ah, naupangte bang hiam diak lek lai bang kiphawk in ah, tampi bel lian khin ta uh maw, zong om nawn lo ding hong khen khat. Tua zah dong a na kizang khat ahi a, Sunday school teacher zong nei in ah, a kum lian bel tel khang in 2005 kim lak ahi diam a. Tua lak khawng ahi a, tua ahih manin hi, tua bang ahi siapa tun thugen ding pen ci. Kong gen masa ding a. Tua lo in ah, tu lel in ah, ahih leh, Logos Life Pentecostal Church, Nashville ah, maw, Tennessee State ah, pastor in a om a, a sanggampa pen senior pastor in a om a, assistant pastor ahi a. Tua bek hi lo in international mission ah, maw, amau director ahi a, mi maimai lo hi tuni a, un director khat mawk in US ah, Topa thupha hi. Tua banah ta thum a nei a, zi khat nei hi ci zong hong gen nuam ing. Amah guak in a pai a, Topa in thupha tampi na pia hi, khalam salam a ci. Hong gen pen a nuam a. Hong kiphawk mahmah hi ci hong gen lo ding in. Kong dinsak mah tawh teng gen masa ing e. Tua banah khat ka gen ut ahih leh, hih bangin ah biakinn hun zat ding hun hong khenkhiat thei zong nuam mahmah hi ung ci zong kong gen nuam a. Nang na kizatzat na sa ahih manin hi, suakta tak a hun hong zat ding zong kilamen in ah, deih bangin ah mi bel tuni kitam lo hi, zan a sports hang le vai tuamtuam ka suan zo lo zong kha in teh. Hi leh zong ZCF fellowship hi teng bek hi lo ka hi uh ci zong telpih leh teh maw. Ci kong gen nuam. Tua lo in ah, a khasia hi cet kei leng zong khat hong gen leh lam mawngmawng tua pen phat to phat e maw tua na ban. Sia Sang pai ding bel a vui hong nung in a zai. Hi leh khat veve, Sia Nelson aw, hong pai ding nong cih ding na zat lunggulh sim e maw. A hiang in ah kei hong tel nawn lo ding director a nei mawk tai ciang maw. Tua in ah, ka na lunggulh sim a hiang ka za kha kei a. Hi leh zong tu na tel taktak ding kong lam in ah kei kong zin khak leh bel kong ki-report pah ding a hiang Nashville ah. Tua pen hi, kong gen lo ding cin, maban ah kithuza koih zel ding hi, cih pen zong gen pen nuam ing in. Tu-in ah hih lai munah hong na makaih hi, siate, siapi K. Lian Pu le sia Nung Ding sak masa ning e. Hehpihna tawh midang ahi lo hangin ah amau makaihna tungtung khut a beng sa ding aw. Lungdam mahmah in ah, tua hen la. Tua lo in ah, tuni a speaker ding uh hong zatsak ding siapa Pastor Zam Khan Sang ahi a, amah le a zang ding Kha Siangtho welcome khut na beng in amah hong la ding hi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. God is good. Nidang tua dan koi cih ciang ko man all the time cih sak ko le, no? Hong cih sak in ah. Khangto mahmah hi a. Hallelujah. English Master degree khawng a ngah ciang bel hong kiza deuh ta e, lungdam huai in ah. I Topa pen a hing Topa ni hi a. Hallelujah. India pen Pasian a hau penpen gam khat hi in ah, mite Pasian bel a tuntunna uh zong kha thei ding. Eite a pen i zinzinna zong tonpih nuam a, a niam pen a i om laite zong ompih in ah, a sang pen dinmun a i om laite zong nusia lo Pasian a neite hi hang. Hallelujah. I Pasian pen nungta ahih manin tunin zong ei a dam laiteng a kimu thei hi hang cih thu masa na gen nuam ing. Hih dan in ah mun nong piak theihna un ah, a masa in ah Topa na zingbuan in ah ka zi, a min Ciang San Nuam kici in ah Thalmual khuami hi in ah, Topa na zi nunnem tak mai khat, ZCF vai thungetnget hong ngahsak in ah, 2005 kum in ah, khangno makaite nong interview in ah, bang dan zi na deih hiam hong ci in ah, kei zong ka zi deih dan ka gen leh kuaman tua bang ngah kei ni teh ci e maw. In ah, a mel hoih ding, kam tawm ding, laitan sang deuh khat ngah ding, ka thu thu mang ding cih te pawl le no deih dan lian teng ka ban gual le lawmten ngah kei ni teh ci uh ei ve. Singapore Hau Lun Mang Zo, tua te pawl le Zam Lun Mang Zo te, mah bangin ah hong interview ei ve maw. In ah, bang ngai zong upna tawh i pulak pen Topa in hong pia thei na hi mawk hi guai. In ah, kum tam sim khit ciang Topa in ah engineering, nungak melhoih, siangtho, nunnem, tate kep siam, inn nupi sepdan a siam, kei gun ka genteh dang ding, u fel a bang khat Topa in a fel mahmah khat hong pia hi maw. Praise the Lord. Tua pen India ka thungette Topa in hong za hi cih mipi mai gen masa nuam ing. Den in ah siapa zong gen khit in ah Topa hong piak, a manpha mahmah ta pasal khat le ta numei nih Topa in hong pia in America leitang ah amaute in hong phal lo hi leh, hi kei leh, hong phal kei leh hi lam hong zin thei lo ding hi nga, amaute support na le thungetsakna tawh hong pai thei ka pen ka zi le ka ta tung lungdam thu ko ing. Tuni in ah ka nu pen non-stop a thugen pawl hi in ah, a engine pen, dakkal 3, zingsang nai 3 a start tak, mata ma office pen ki start mah in ah. Tua bang ka thungetsak man in ah kote lamdung tung ing, a tate Topa in ah tu in ah, ko innkuan sungah pastor thum bang hong omsak in ah, pastor sem lote zong government office khawng ah America leitang ah, a niam lo lo, Topa i tawisangnate hong ngahsak man in ah ka nu tung zong lungdam thu kong ko hi, ka ko nuam hi. Tua ciangin ah, hih taka hong nusia khinsa Reverend Khup Za Go i senior pastor pa i recommendation tawh Bible College ah kei ka hih zong ah hih taka, ka u T.K. Lian Pu, Sia T.K. Lian Pu te ka na, ama i recommendation tawh Bible College, na na zom thei in ah, tua hangin ah amau tung zong, hong dampih nawn lo hang lungdam thu le zahtakna pia in ah lungdam thu ka ko nuam hi. Tua lo zong, hih taka ko bangmah lo tak mai in ah kitung in ah note nekte hong bangci dia, hong khentuam lo in ah na nek bang hong nekpih, na ngolh uh leh ngolhpih, lawm bangah nong ngaih man un ah, nong kikhopsak man un ah zong a beisa thu a tuni bel tuamcin in ah, nong itna nong lahna uh tam veipite hangin ah lungdam thu kong ko hi. A khupna lamah, tu laitakin ah makaih, Pastor Nelson ahi zong ah, ya, i local chairman, U Suan Za Lian te a kipan local board member khempeuh ahi zong ah, Gim mahmah, tawl mahmah ta leu cin, Topa maipha zong ding a, a biakbuk ah pai tenten a Topa zahtak mi siangtho khempeuh tungah na hunte uh nong piak man lungdam mahmah hing ci, lungdamna tawh kisai tua zah hong gen ing. Ina India kong om sungin a thu ka nget pen, ken tax khat vei zong government tax pia kha lo ka hi ve. A hang pen ka income lah cing lo, ka identity lah kician lo. Tua nam nih tawh tax pen pia nuam ka hi ve, ka sepna pawlpi ah. Amau tax tampipi kum sim a piate na hi uh ina, zingsang thungen in pai ciang Topa khat vei bek government tax tampipi pia nuam ing ka cih leh, tun bel piak cih taka pia i ta mai, ka khasum pan ko ngah ma zong na dok khin uh ta ina. Ka thungetna hi, halleluiah. Tax pia zo khat bel i sum i income zong tawm nawn lo hi, na no hi khawng ah zong na na thei uh cin, panmun lianpipi na nei ta uh a, pumpi tung tax tampipi i piakna hangin a i gamte khangto ina, no zong a beisa sangin a khantohna tampi na ngah hi uh teh cih kong muh manin ah lungdam mahmah ing. Advertise khat kong bawl pak nuam ing a, advertisement khat. Tutung in ah International Mission Director in ka na pan ciangin ah kei zong siam theih tawp in ah Topa ding ka na pang a, tukum in ah ka kal masa ding uh na ci-in ah refugee te mah vei in ah no ko ma deuh in ah, India Campus for Crusader a mun facility na na zang uh a, a khit ciangin ah ko ka na zang to a, tua takah speaker dingin ah Reverend Doctor Mang Khan Khup ka na cial uh a, kei zong a huh ding kong pai sawm le ka visa hun lapin ah ka na ngah thei kei a, ahi hangin ah Topa in ah kei i sep hun ding hong tun ciangin ah hong puak veve ahih manin ah i Pasian tungah lungdam thu ka ko hi. Tua tawh i kalsuan khopna ah i Kawlgam refugee te standard takin ah camp neihpih ding ci-in ah ko kipawlna panin ah Logos Life America panin ah sponsor in ah fundraising nasia takin ka na bawl ciangin a donor te pen, hong piakhiate pen ka nute khawng hi lel lo guai. Halleluiah. Khat veve American millionaire te khawng i up sinsin le maw, ka pai kawna millionaire friend khat kiangah India mission ka kuan ding, nong hong zo diam ka cih leh a nong tun ding ci ta lel sam le maw tawh. Ina a lamdang mahmah an hi lo, i zat tawm ding, i tampi zat theih ding sponsor te pen i nute peuh Zomi refugee nidang khawng a hua kawm a, Munirka kawm khawng, Vikaspuri kawm a i na kithuahpih ngei teng mah kikai khawmin dollar 6,200 hong om khia in ah, tua lo zong ko i inn panin ka na sawm teng uh tawh camp thupi takin ah Topa in ah hong zangsak in ah, tua takah zong laite free in ah i hawm khia zo a, tua zong Topa in phasak le din ciang khangnote inn pualam ah hon khat, copy tam lo khat kong pua a, tutung a ka lai hawm bel mi khempeuh na lut ding uh ka ci a, ko a pen vangam passport hi sese aw. Ina passport nei nai lo na mu leh India passport sang zong hoih zaw a, American passport sang zong hoih zaw hi. Halleluiah. Hi passport na sim un la, Topa kammalte na lungngai lo teh khat le nih in ah vantung gam tun beh lai ni hang a, a na tung nai lo ding i lamette nangawn zong sharing, reference ding khawng in ah kizang thei ding manin ah na na den ciang ah a lunglut te nung na laksak lo te hiam, a local chairman pa gei ah ka na koih a, a hun zui Pasian hong gumkhiat zia, chat tawh na na min ahi zong Delhi khuapi mah pan ah i print khiat hi in ah, free hi, huaite hang na sum hong ngen lo ding hi ung, free na kong na pia ding uh a, khat le nih na sim khit ciang a dang lunglut hi teh cihte zong ki-share thei in cin. Hi bel ko pau hi, no pau hi diam thei khang in ah, sap pau, American a ka na zatte uh hi in ah, tua pau tawh Well of Prophecy, Who is God ci-in ah tua tawh kisai in ah, a lunglutte a dingin ah, Jesu sungah hihna khempeuh a cinna hong na gelhsak uh hi. Updan tuamtuam fellowship i hih mah bangin ah, Khrih fellowship ahih ciangin ah, kei bang fellowship ah mun tampi ka na pai a, ei sandan ahi lo ten zong gen ciang ah i na ngaihsak a, ei sandan lote tung pan zong pilna tampi ngah hun om in ah, i thangah lo hun zong om in ah, i thangah hun zong om in ah, no a tawh kituah leh nong na etsak ding uh, tua zong hong request nuam ing. Tuni in ah, kong kigin ding in ah, zingsang in ah, zingsang nai 3 bang in ah ka tho den a, Topa'n pen hong hopih nop ciang zingsang lam nai 3 tak khawng a hong phong in ah, ihmu nawn lo in ah thu ngen suak in ah ka na um a, tu tunga kong gen ding pen na simsimsa Pasian kammal a i phial zong ah nuntakpih dingin ah Topa in hong zang ding cih pen ka thungetna hi. Halleluiah. In ah mipil misiam a na tamna pawlpi hi in ah, no mun tek ah na lawhcing tek uh a, Topa in hong tawisang tekin no department ah zong a head tek zong a tungta om in ah, mailam ciang zong tawisangna ngah lai dingte i hihna hangin ah Topa min ka phat hi. Halleluiah. In ah ko zong ko department ah tawp dong khat a kitung to ta hi in ah, hih zah val pastor tol cih lam nawn lo te maw, pastor tan na na tung in ah tol to ding om nawn lo photphot ai cin ah, ko zong a thawk mah na na tung hi sam ung cih khat hi lo ding maw. In ah tu zing, tu sun nung in ah i kikup ding in ah, Late dawng 100, tang 1 pan tang 5 base to in ah, luang toto ding in ah ka lungsim khat hong om a, a kal lak lak ah zong Topa in ah hong phal leh testimony zeuhzeuh khawng i helh ding a. Tua in ah Late dawng 100 tang 1 pan tang 5na, Sunday school student i hih lo a khat veve kizuisak ngaingai le nopna khat om e maw. Hong kizuisak ni ngei le. Late dawng 100, tang 1 pan tang 5. Topa tungah lungdam ko un. Topa tungah lungdamna aw kingsak un. Lungdamna tawh Topa na sem un. Tua zah bek zong a thupi lo khin in a ken ka na ngaihsun a. Halleluiah. Topa tungah lungdamna aw gingsak ding. Pawlkhat in testimony khawng kisam kei ci mawkmawk in, lungdamna aw gingsak hamtang ding hi guai. Halleluiah. Pulpit tung tektek hi lo in ah i lungdamna, pawlkhat bang pen inn ah zong, i lawmte kiangah zong lungdamna aw i gingsak ding pen i Topa na lunggulhsak hi. Topa, Psalmist in ah, Late lai a pan ah Topa tungah lungdamna aw gingsak ding pen a na thupi bawl mahmah khat hi. Tua khit ciangin ah kei lungsim hong khoih kha mahmah, lungdamna tawh Topa na sem un ci mawk ahi ve. Halleluiah. Sound system khawng nidang in ah Vikas Puri lak khawng ko pen songbox bawlpi pi khawng tua in ah dong thei mahmah ka hi ve ua. Sound system hoih lopi khawng kai khawng tua in praise and worship khawng kizang in Topa na ka sep cing in ah hong challenge mahmah pen, Topa na lungdam takin ka sem mah hiam, maitai takin ka sem mah hiam cih pen kei challenge den ahi ve. Tua ciang khat veivei zong i gilnat pianpian ni om, i makaite khawng hong hapgiap ni zong om, musician te zong hapgiap ni om. Mi maipha tawh a nasem ding veve maitai lo mi tam mahmah ding ve. Ahih kei leh i kim le pang a nek le dawn hamsatna maw, dahna kahna te dong tuam zel in ah, ahi a, tuni in ah Topa na i sep a i sep ta vet pen maitai taka lungdamna tawh Topa sem dingin ZCF khempeuh Topa in thupha pia ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian a ni a niam pen ci om lo in ah, kei bang Pasian nasep pen addicted mahmah kei ve. Tuna mi pawlkhat in khamtheih pen addiction kingah thei ci hi. Ken tuni a kong vaikhak lo pen Pasian nasep pen addiction na hih ding thupi sa. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih tam veipi tak praise and worship cih khawng addiction nam khat hi. Dia hah deuh in ah i lungsim khempeuh tawh Topa phatphat le ki addicted thei hi. Tu in ah na lawm nai kei lo, addicted nai lo nai ciang a, na addiction na hih khamtheih guihtheih te lo kikhamtheih mah bangin hih Topa min phatna khawng na sia tak na lungtang khempeuh tawh phat le te a nop a nuam na hi zaw mawk ahi ve. Khamtheih guihtheih zang le zan khat hi thei a nopna, ahih kei leh dangkal khat nai khat sung khawng hi thei. Ahi a Topa thu sungah a nuamsa takpite maw, leitungah, leitung khawng tuamtuam, kumpi tuamtuam a kikhel a, amau nuntakna pen tui suah den mawk ahi. Halleluiah. Khutbetna khat vei Topa pia ni guai. Amen. Tua manin ah, hih sung kong om sung bang, tampi tak ka sanggampa Lamgawite bang pen Lai Siangtho sim pen a zongsang hi mai lo. Zingsang sim, sim, sim teltal den kei mah tawh. Kei bang pastor kei a mah za sim zo lo. Tua mah bang a Uncle Paul ka cih mi vomte nupa khat bang pen zingsang sim a nupa ua version kibang lian sim khawm in ah, a tawpna sharing dawn in, phalbi lam ciang coffee hai lam tuang dawn in singtui, tua mah leh ua singtui hai khat tuak dawn in ah, kum sawtpi tawh pan na nungtasak mawk ahi ve. Tua ciang a hih Pasian thuman thutak sim ahi zongin ah, Pasian min phatnate, ka nu bang pen thunget pen addicted lo ta e. Mawk om le zong kam tuam pau ho pu, pau hi kha mawk pen maw. Tua ciang a thungen mun lo le maw. thungen kam khawng pusuak ei ve. Halleluiah. Ina mi khawng gen sia le ut lo pia zong i pau khat in pusuak mat thei ve. Ko ka khangno lai uh la khawng khelkhel a sa in. A khelkhel a ka sakte mah khat veve a taktak ding ciang pusuak thei mawk ahih manin ah, i kam, i muk, i zatnate, Topa thu sungah i zongsatna pen tampi tak hisak le hang tua pen mi tampi a ding nuntakna le eimah mah nuntakna zong tuisuahna pia hi cih pen tuni-in ah tang khat le tang nihna tungtawn-in ah hong gen nuam ing. Tang thumna, Topa pen Pasian ahihna thei un ci mawk ahi ve. Tuni-in ah eite i biak i Topa pen Pasian ahihna i theih ding thupi mahmah hi. Pawlkhat in ah Pasian ahihna kitel loin Jesu pen tuni dong mite in a pang khong a beng zong a galkap tung a pang bengbeng ding le i lungsim ah eimah man kingaihsun en lo. Singlamteh khong kikhaikhai ding lai-ah kingaihsun hi. Ahi a Revelation i et ciang maw, amah pen minthanna pahtawina khempeuh kipia in ah, ni khat ni ciangah nang le kei hong ding paipa, vangliatna tawh tu-a a tu khiukheu, a tu khin i Pasian na hi mawk ahi. Tua ciang lungsim ah Jesu pen a kivuavua lai ding khawng, singlamteh tungah a na kikhai dingding lai ding khawng i ngaihsut kha leh, tuni-in Topa pen Pasian ahihna i theih mahmah a, a vangliatna khempeuh tawh i phat ding pen tuni-in ah hong phawksak nuam ing. Topa in i tan ciat dingin thupha pia ta hen. A nuai-ah lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, lungdamna kohna tawh ama kongpi ah lut un. Bang hang hiam cih leh Topa hoih hi. Ama itna kipin kho tawntung a, ama thumanna a khang, a khangin a kip hi ci mawk ahi ve. Nunglam in ah Topa hoihna, kei tungah hoih diak cih khawng a mi pawlkhat in hong ci zel in, i zak thadah peuhmah mite nang a ding bek hi kei aw, mi khempeuh a ding hoih hi aw kici nuam ahi ve. Kei zong khat veve ka hih ciangah a piangthakte in Topa ama ding hoihsa ding ve maw? Topa kei a ding hoih diak in a cih nop nai kei le bel piangthak nai lo lo cihna hi ve. Ahi a individually ah Topa a hoih hi ve eite nga ding ah. Ahi a nang na phawk khak kei le mi a ding a hoih tawh kibang hi ve. Topa hoihna i theih nak leh mi khempeuh a ding hoih in ah, a piangthak deuhte a ding Topa hoih pha deuh tawh kibang hi. Topa in i tan ciat ding thupha pia ta hen. Tua manin ama itna kipin kho in ah, a khang, a khangin a kip ahi a. Tua generation nih bang hih gamah, hih khang, khang khat khang nih bang i om ta a. Topa khang masate a ding a hoih mah bang, khang thakte a ding zong hoih na hi hi. Topa pai nai kei leh hong pai lai ding khangte a ding zong a hoih lai ding Pasian i biak khak pen eite a ding i hamphat mahmahna khat hi ci-in ah hong gen nuam ing. Thu nihna ah, hih zah a hoih Topa pen eite a ding ah na tampi sepsak mah bel eite zong ama nasem ding i khensat takpi mah hiam? Tena addicted tawh kisai in ah, Pasian nasem kei bang pen Bible College ah interview hong kibawl ahi ve. Central Bible College hi in kei kahna pen. Interview ni a bang hong ci uh hiam cih leh, "What is your calling?" Pasian nasem ding bangci dan a aw za nei hiam? Prophet te na nang Pasian nasem ding na hong kamsanna tawh hong genkhol hiam? Ahih kei leh na nute thu Pasian nasem ding ngap hiam ci-in ah, ken Pasian sapna aw ka za kei ci ka ve, professor ngai in ah hong interview na. Pasian aw zong za lo. Tua ciangin ah Pasian sapna zong ka hih ding zong ki-ahpih lo. A tua bang pia bang ding a hih Bible College ah hong pai ni hiam ci-in ah ken bang ci kei hiam cih leh, Mangpau ka siam nuam ci lo ka hi ve, tua lai ko Mangpau thei lo ka hih ciang. Tua leh khat in ah, professor khat in ah, hua gal ah English speaking class ah va pai o ci. Tua tak ah pai leh English bek thei ding ah, Pasian kammal Lai Siangtho thei lo ding ka hih manin ah, tua nong phal uh leh a kah nuam hi lel ing, tua nong phal kei uh leh lah kah lo ding hi ci lel ing. Tua leh na na paikhia ung ci uh hi ve. Minute 5 khawng meeting hong neih khit uh ciang kei pen a bang ci hiam, mi pawlkhat in khem mah tawh, Pasian hong sap dan hi dan hi dan hi, Pasian nasem ding ka ki-ap nai khawng ci a, a ki-ap takpi bek phamawh lo, a zuau a na gente hong khat om ve, ka lawmte tektek. Kei Pasian hehpihna thu thuman gen in ah, ka na dinpih manin ah, ka siate nipa pen thuman gen pen hi ci-in hong pom bilbel in, tua kipan ah Bible College hih Delhi ah a na kah kha ka hi ve. A hiang a nena ka cih dan in ah Pasian nasem pen a thu nihna, bang hang a Pasian nasem ka hiam cih leh, Pasian pen a hoih penpen tawh piang ding na kilawm hi ve. In ah uliante bang ka theihkhial kei, local chairman pa bang, amau khangbup a sum piak piak ding ciang a thak sitset pia cih khawng ken ka na muhna hi maw. Pawlkhat in bel ko lamte man nuai za in a, sumpi khia suk in a, sum i sik cia buai, a buai a kibuai ve, kiton neu no ci khawng a tawh. A hoih penpen tawh kilawm Jesu mi Pasian hi maw, mite. Halleluiah. A hoih penpen tawh kilawm in kei ka nuntakna sungah ka tangval lai-a Pasian na ka sep khak mahmah hampha kisa luai kei ve. Hong tu laitak bang deih teel ding, na ut utna teel thei ding, doctor, engineering, professor, prime minister, option tampi kipia leh a zawng penpen ka hih ciang zong ah Pasian nasepna ka teel sawm nuam kei ve. Halleluiah. Amen. Pasian sapna ngah lopi zong ka sep pen nuam a sak cia sa mai kei ve. Pasian sapna ngahte a ding bangzah nuam lai ding hiam cih pen ngaihsun kei ve. Tuni-in a sanggam u le naute, kei danin ah Topa in ah a sapna aw khawng na zak tuan kei le zong, volunteer in ah Topa ading va kisem khotkhot le teh maw, mundang a government sungah i volunteer na ahi zongin ah community a volunteer na sak kimen zong hi. Halleluiah. Khatvei Topa khutbetna pia lai ding vai. Amen. Lai Siangtho Bible College ah first year ah thei lopi in ah ka na pai a, a hiang ah second year ciang ah Topa in mang thupi deuh khat hong mansak in, second coming of the Lord Jesus Christ. Topa Jesu pai kik ding tawmkhat sung hong lak in, tua kipan ka nuntakna puk sawm vet nuam lo hi. Halleluiah. Jesu a sawt lo in eite a ding hong pai ding a, nakpi takin ah lungkham mangbatna leitung a om ding a, tua sungah suang tungah kilam, amah tawh kilamte bek mah ding suak zo ding a, amah tungah hi lo lei thuphate, i pilna i siamnate tawh kilamte zong ah, dan khat tawh kilamte a foundation pen hong kisia ding a, Jesu ahi suangpi tawh kilamte pen a tawp dongin hong kip ding hi cih pen Topa in hong musak in ah, tua mah zong tuni dong ka na kippihna hi. Topa in i tan ciangin thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah deihtelna leitungah a tam a tam in ah, hih takah zong no zong deihtel theih ding na tam uh a, America bang a tam zaw lai hi guai. Haza bekbek zong nam tampi tak na om mate. A sensitive theite a ding haza, zat epte a ding haza cih a om le. Tua dan nam tampi lakah ei tel ding khat i tel, i deih khat i tel ding. Tu laitak a Korea te tho haza cih khawng mah om in ah, a tuamtuam lakah tuni in ah i om laitakin ah kei bang bel Topa nasep ding namte mah tawh a na tel ka hi hi. In ah Joshua a lian 22:15na sungah, tampi tawh i theihsa ahi a, a bina ahi hangin kei le ka innkuanpihte in ka hih leh Topa na ka sem ding uh hi, a ci hi. Topa in i tan ciangin thupha hong pia ta hen. Joshua in ah Topa nasep ding thupi ngaihsut zaw in ah, Topa nasep ding mah tel in ah, en to pak lehang, ama khit ah khangah Topa pen kimangngilh pah lian hi. Tuni in sanggam u le naute, i pate khangah Pasian bia, Pasian man a diktak in ah i biak kha khang in ah, khang nihnate in ah Topa i phawk kei le pen gamlapi kitung thei manin ah, Topa mah um in ah, bia in ah, ama nasep ding mah i tel to ding khangthakte ding zong kong hanthawn nuam hi. Tutung kong paina uh ah, a deuh in ah camp sungah keimah kihel ding ka na kilamen a, ahi hangin ah, ka hun lap lo in ah visa pen 5 to 10 years te ka apply le tawmkhat delay in ah, Diwali teng tawh kong zekai a, ahi hangin ah, Topa in ah a hun lap in ah hong kinsak kik in ah, tutung na kong zekai zong lamdang mahmah in ah, Doctor Hau Lian Lal Guite IAS in ah lai neu khat embassy te khaksak leh, na embassy te na nawh tak hang sam pah lian hi. Guai pilna thupi sak lian hi. Topa in i tan ciangin thupha hong pia ta hen. Ko lai gelh le ama lai gelh kibang lo hi ziau ve guai. Tua manin ah hih lamah no lai siamte hanciam un. Tua ciangin ah ka sanggampa zong tu lai ciangin ah PhD candidate hi in ah, Southern Baptist Seminary ah nasa takin ah siamsin hi in ah PhD candidate ahi a. Amah le a pil tua kong kitun tua bel ta, embassy te zong thuak zo kei ve mah tawh. Tua hi na bang mai zong ah lai pil lai siamte le ko dan a na pai phengphengte khawng kithuah leng kilawhcing hi. Halleluiah. Tua manin ah pilna siamna le a sem dingte kithuah ciangin ah lawhcing hi cih tutun zong ka na mu a. Tampi i gen ding om in ah Topa nasepna pen, hih lam pau le a mak a mak, a lamdang a lamdang hi mai hi guai. Hih panin ah 2009 kum in ah, air ticket bek tawh hih ka Pastor Robert Gerards ka senior pastor, Global Christian Life Center pana zingsang Vasant Kunj, Ryan International School pana thu ngetsak ua khat vei sum pia don tawh Malaysia hong khah phei vei ve. Free Church te a bel tu ciang ciang kingah nai lo mata. I ngah nai a. Free Church te missionary khat a ei kingaihsun in hong uh, dena Pastor Nelson ci dan le Pasian hehpihna tawh tu ciang kimu nai lo maw. Ina a hian a nung thungetsakna tawh Topa'n thupha pia ina recommendation letter Reverend Khup Za Go in hong gelhsak tawh tu dong a kimang hi zen dei ve. Ina tua tawh Malaysia ka na pai a, Malaysia ka na tun ciangin ah Zomi a kici, Burma ram pana na kaltote maw, na paitote tampi tak ka naupangte uh sang cih kah lo. A lamdang a mak a mak, sang kici om lo, school ci om lo, education system khempeuh ki-shut down ahi ve. Ko tu laitak khawng in shut down ci khawng om ahi ci maw, ki-shut down hi ta. 88 kum in ah ka kumpi uh hoih lo manin ah Kawl kumpite han ah kei bang pen sang kah kim lai pen, kum khat ka khawl uh pen hai man mahmah lel ing e. Pasian hehpihna tawh kihai man mahmah kum khat sang kah kei leng maw. Khen Za Bung te pawl kum khat khawng khawl cip leng kihai man mahmah na ngaihsun uh mai. Tua in ah ko tua a khang khat bek hi lo, tua Malaysia pai khempeuh sang om lo ta ngiau maw. Lungkhamhuai sa luat a kei bang zong bang le bang le cihna, Zomite ka beina tawh sangte zero tawh kipan in ah, dena cihna na ken kuanpih nu, Topa thupha pia laitan tawh khat a nei, tua in aman subject khat la sak in ah, kei zong hih khawng a, Vikaspuri laka refugee te laka computer, basic computer ka theihte zong ah, note tawh kiho kawmkawm a, ka top tawmtawm Mangpau, Indian te Mangpau te, Indian list ci pial ia, hih Mangpau tawm khat ka na kep teng tawh, ka nu in ah Zolai siam cih dan a na siam in mah tawh, ka nu Zolai theih teng tawh, ka naunu khat, subject khat amah zong ko lamah boih ngah khat hi na. Tua ciangin ah ka unu khat master, M.Div le, hih economy tawh BA a na zo khat. Ko innkuan teng mah kithuah khawm a, Zomi ka veng uam khempeuh, naupang khempeuh building neu khat a, room khat a, 80 khawng ka na pat ta uh level hi mahmah lo, a gam lungdam lo, tung bang i lungkia e maw. A hian a damdam in ah na hoih sepna lungkia lo, kum 20 ka kalsuan uh ciangin ah, tu in ah ka sang naupangte America ngiat ah master degree a zo om ta hi. Halleluiah. Amen. Kan sang naupangte hon khat pen military service a tu in ah officer rank ah lut ta hi. Ka sang naupangte tampi tak, lawhcinna nei ciang kei bang pen sia kei lam dong kithei lo. Sia Sang aw, ka lung uh dam mah meng cih ciang ah nakpi takin Topa hoihna ka phat hi. Halleluiah. Sanggam u le naute, hih takah zong Topa na pilna siamna tampi note hong pia ta a, Vikaspuri lak khawng a i sanggamte adingin na pilna nong zat lai uh, amau pan hong ngen nuam ing. Halleluiah. You are not wasted your time. Tangthupi khat kem ka nuntakna sungah Malaysia Topa'n gelhsak in ah, bangmah thei lopi mah ka lawmte ka na hih ciang, tu in ah naupang tampi tak adingin bright future Topa'n ah hong neisak in ah, tua pen Malaysia nasia takin ka sepnate sung pan ah Topa'n hong lawhcinsakna khat hi. Tua lo, pawlpi kipan in ah, bangmah lopi mah kipan kik in ah, Topa'n thupha hong pia in ah, tu in ah member 2000 Topa'n ah pawlpi, ka na phuhsa pawlpi hong cinsak ta hi. Khut beng na tawh Topa phat ding a. Malaysia na na hawh khak uh leh Zomi Ebenezer Malaysia cih pen ko ka na patkhiat uh pawlpi hi in ah, tua tak pan in ah Zomi Lengthe khawng tutung in ah, a horse in ah nasia tak a a na sponsor te innkuan pen ka na pattah ka assistant pastor te innkuan na hi hi. Tua manin ah i nuntakna Jesu tawh i tonnopna kha, i sepnopna le pen i sep ding a tam a tam hi le hi guai. Halleluiah. Vikaspuri Kawnglan zong hiah Sia T K Lian te tawh Kawlgam mite kikhopna nei lo. Nipi ni ciangin ah zu ne khawm ngi nge ngan phekap nge ngan ci bang ka na om uh a. A hiangin ah tua bang pi mah in ah, Burmese Christian Fellowship, BCA, Burmese Christian Association kici in ah tua tak bang ah, biakbuk a cimsate ka na cim, ka na puah kik uh a, Topa'n hong lawhcingsak in ah tuni dong tua tak a zong biakpiakna na kinei thei in ah, home cell i neihnate tu in ah ZCF Vikaspuri cih bang ah na na om in ah, tua ahih manin ah i hunte Pasian a ding piak nopna le mawkna lo hi a cih pen tutung in ah tel mahmah hi uh. Tulai te na te, ka na omna uh America gam ah zong Topa thupha hong pia in ah, Pasian nasep ding mah teel toto in ah, hua lam i va tun ciang zong, leitung nasep hoih nono a deuh in ah, tawmkhat basic foundation a neite a ding om in ah, tuate bang ah challenge mahmah in ah, tuni na kha sem tawh mai dia leh, ahih kei leh inn deih tak kei leh kaite cih dan khawng, zehna dan hong om ciang zong Topa mah mitsuan tinten in ka nasep manin officer te deih zawh bangmah Topa in hong pia hi. Khut beng nai Topa pia ding hi. Halleluiah. Officer te tuan mawh ka lamte mah zong tuamsak in, tulaitak ka mawtaw tuan bang bel, ulian a tawh kibang lian um lel ing, hoih cih takin hoih lel hi. Topa maipha a zong vekten zon cih tak i zon pen kisum zaw tuan lo hi. Halleluiah. Tua khangnote zong part time in hi ta leh, full time in hi ta leh, Topa maipha zong un, Pasian hehpihna tawh tulaitak bang, hih lam pan gari pen li a nei zen pen mi 17 a ta khat tawh, mi sagih a ta innkuan family car khat tawh, mimal a cian, a hoih lo zaw deuh ut utna ka zat ding sakhi nangawn ka puak theihna khat tawh, a hoih pian pen ka zi hawl ding khat tawh cih bangin, a mi a hawl ding bang mi nih mawtaw li bang um pen kisam a sakna le Topa hang mahmah hi. Halleluiah. Tuting gospel kong paina zong teci kong pang nuam a, ka zat khempeuh uh pen hong sponsor pen ko innkuan hi zen hi. Khut beng na khat vei Topa pia ding. A hawm, a hawm hi mai maw, sum khawng hawm hawm. Businessman lo sum a buk a la ding lo hi zan hawm zo tuan lo ding maw. Muh sing tawh kimu leng sing pia, suang tawh kimu leng suang pia cih zah ding in ah, khua lam bang la ciah in ah, khuazang bup an va vak hi ve uh maw. Tua minister te kidawn dan a kei bang kidawn hi ve. Halleluiah. Pasian na cih taktak tu kal tak hi i sepna le maw Topan hun cin ciangin ah, ama minthan nadingte zong ei a ding kilawm a sak lel kawm lel hi. Tutung bang va ciah in ah khuazang bup vak nang hun pha pian ah, ka hun pen maximum a Topan hong zatsak mah ka lungdam lua hi ve. Hih tak ah tung suk in ah, Sia TK Liante biakinn ah, kum 17 na 17th anniversary ah Topan ah hun hong ngahsak in ah, tua zong, zin ma khat in ah hong na zang un ah, tua panin ah i gam lam ah ka khua lam va ciah ding ka na kithawi a, Rengpui airport ka va tun suk ciangin ah, airport pan paikhia pan pen Pasian nasep ding om hi baw. Tua tak ah, Sihmui a cihna maw taw. Refugee camp 1, 2, 3 a na om in ah, tua tawm khat hong gen sang nuam lai uh. Nidang in ah CCOC, Baptist Association te kipawl khawm in ah, Zogam a lehlam ah, ko in, ko gen dan in Tawngpai lam ah, missionary te kikuansak in ah, tua sungah zong Tuimui mi hai, Cikha na lau khinsak a numei khat bang pen a nuntakna na pia hi ve. Tua nu nuntakna piak dan bang pen a gen uh ciang, tua lamah sil le ten a teng nai lote, Africa gam khawng a i muhte maw taw, tua dante, sakhua sial a dente pen midang nei lo, Zomite na hi maw taw. Zomite na ko ni khat, Malaysia, senior pastor khat un Africa gam a pai in ah sangoi khawng a nek uh, hong lak in na manlam nang sa lua in ah, ko Zomi pawlpite ka et uh ciang, aw tuate ko tuni dong a ne lai hi ve nge ci a, nui hi ve aw a kigen hi ve. Tua na, na nui uh sa lo lo. Tua in ah, gam sung mi taktak i cihte pen ei na kihi lai hi ve maw. Tua hi na tua tak ah nuntakna na pian khat bang pen khuapi nu bang ka gen uh ciang, a tua a gam sung mite na hong nawn ken pai nawn ken na ci in amau lah Pasian it lua ciang va pai teitei nungak no khat pen a lu pan a hiam, a koi pan hiam a vun hok koi ve, a hausate maw, hok suk ciatciat in a sih dong a hok uh. A kahna aw bang a lawmten, na lua ei, na lua ei ci a, a na kahna pen, a na a lawmten tuni dong ka bil khan za, a nu a pa ka gen ngam kei uh ci uh ei. Tua zah dong mi na nuntakna pia, tua bang khawng va pai in, tun pen i gei a Topan eite hong puak hi maw. Tulaitakin a Kawlgam a missionary nong puak teng a pai ngam ding na hong uh a le khangnote. Om lo ding na hi ua. Topan Vikaspuri kuama, Siwan kuama hong puak hi cih pen tuni in hong gen nuam ing ei. Tua hang a master degree khawng hong pia hi ve Topan. Halleluiah. Ko bangbang ma thei lote nangawn in na lian tampi sem thei kei uh leh, no a ding a tam a tam opportunity Topan hong pia hi cih pen tuni hong thapia nuam ngiat hi. Topan pilna hong pia in a kei bang pen English tawm khat ka thei pen kizang thei cih a kizang thei mai. Mi tampi nuntakna ding a kizang thei. Ko lamah te bang mak a mak kimak tek le lei, siate zong kimak mate. A yang in a van lei ding siate lo a inn kilei thei lo. Kitawng nangawn siate kisam muk e upa. Court case khawng a mate, lawyer kicial zo tek lo ciang ko ka va dinpih zel uh kong dai ve lawm pa lam maw zi lam ci dan in. A pai zia khat tel mahmah nung kai ve lo. Zato pai khempeuh hong sam. Sang am nong khempeuh hong sam. Diaper lei ding nangawn zong lei thei lo ciang sam hi ta mai ve. Tua zah dong a kipia khen mi ciang Topa pen i cih taka ki en in ka naupa bang PhD a hiang a. Mi vai sepsak pen addicted lua in ci mawk a, appointment paipih ka zong sam lua ci. Halleluiah. Officer pipi zong mi vai sepsak a zong sam ding Topa in thupha pia ta hen. Tuate mah zong Topa in a, aw ka sanggamte, ka tate, no na sep bang nangawn uh thei lo in, aw hihte hihte nong sepsak ci-in ah vantung gam i tun ciang ahi zongin ah leitung mahmah zong hamphatnate pia in ah, ka um a, Topa zong tua mah zong Lai Siangtho ah na gen hi. Halleluiah. In ah tua bang tawh Topa nasep ding tampi na gen hong puak in ah, Rengpui vanleng kuan panin tuaksuk, airport pan a tuak phet pen refugee camp one, two, three, khe tawh pai ciatciat hi pah lian hi. In ah thau lo kisam nawn lo maw, exercise tam mahmah hi ve. A camp 3 ka tun ciang a, a vekpi uh a an vak hi lai a. Mei khawng hong pai lo, mit nim nen mei pai khawng a khin a ka vekpi a kiho lim ci khawng in ah. Sanggam u le naute, India gam nangawn ah nang na pawlpiak loh loh hang Topa na inn phual ah hong puak hun in na sep kei le pen Topa heh mahmah ta ding hi. Halleluiah. Gam tawmpi a va pai nong ci lopi, no Delhi khua gei khawngah refugee te khawng hong puak in ko ten bang pen ka zawn mahmah lai, no zong na sem cil veve. Tuni bang na bia meh huante, upite bia meh huante kei bang leitungah lim ka sak penpen mehte. Restaurant minthang penpen te va tu sam kei bang khat veivei maw. Tuate sangin ah Delhi ah i dal meh pen ken limsa zaw ka hi ve. Bang hang hiam, i zawn mahmah laitakah i nek, i gilkial mahmah laitakah i nek a lim pen na hi na lai ve. Tua hi ciah Vikas Puri khawng khawng a, Uttam Nagar khawng a hong hawhhawhte bel tuni dong mangngilh, ka muh khempeuh bel a pai kik a inn tekah sik kik ngiat kei ve. Halleluiah. Nelson zong sik lai hi leng mu ding e. In ah tua dan in ah Topa na itna teuh le i it lai nang tuni in ah nakpi tak hong hanthawn nuam ing. I gei ah Topa nong puak hi. Testimony khat gen lai ni in ah, ka innkuanpihnu pen nunnem in ah, mite hoih lohna la gen lo, la phatphat se lo, amah om a om khiukheu in. A tua pen kum khat, khat le nih ta khamtheih zangte kei nu Topa nong puak lengleng e. Inn nupite tuni-in tha pia nuam ing ei. Na nuntakna maw, sum le pai hi pah kei, missionary va kuan pah ni ci kei ve maw. Mi na nuihsan khat in mi lungsim a na cidamsak a ve. Ko ui khawng a silh le ten khawng nei loin free church bang kong dah ko ciang a, no music khawng hong tumsak kha in, no tawh tu khawmsak le tua khawng peuh ka lungsim cidamna uh hi ko. An hi pah lo hi. Halleluiah. Itna tawm khat nong lau. U Liante khawng, U Kam Singte khawng, refugee lak khua nuam lo pian hong pai uh pen a ko a dia thangahna na hi mawk ahi ve. Officer lian pipi ten ko hong ve hi. Sia TK bang pen sanggam U Lian teng ka kitheihpih lo kei hi zen zen. Tua hi no khat le nih nong dam bek uh zong ko a ding ah nuntakna na piak ahih leh tuni-in ah a tamzaw i tate Topa'n tawisangsak a, na pilna na siamnate Topa'n dingzang ding hi uh teh. Ka inn uh ah hong pai khempeuh lakah a kikhel nuam pawlkhat Topa'n ah hong pantahsak in, khat pa bang pen nu le pa thu mang lo in ah, a gari sungah a deih teng pua in ah sukvak tovak, ko pau dan le homeless a hoih lamte maw, homeless lam ni om in ah, inn a ciah khol lo mawtaw tungah homeless te pawl hi in ah. A thuman lo luat ciangah diabetes type, amah i a sikhum hong sang luat ah, amah sikhum deih ahih manin ah, a khe pen infection lut in ah, ut le ut ta kei leh, a tua a gari hawl zo nawn lo ahih manin ah police te in ah zato ah na na puak in a khe na na kitansak in tua bang pen a kem a khoi ding om lo in ah, va delh in ah, Topa'n ko inn pan kikhelsak in a nu a pa kiang Topa'n hong zuansak kik zo hi. Kum 50 vilvel zu bekbek a ne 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 in zong, a khawl sawm nawn lo khat pen ni khat na na lungkia mahmah in ah, ka va ho ciangin ah, Khitui namtui tawh ka upa khat in, ka upate khat in thu ngetsaksak in hong zawn in a ka va pai uh ciangin, Sia aw, kei pen nuntak ngam nawn keng, depression zong ngah ing, zong a si ding hi ta, thau lei thei na ka kikap lum nuam ci-in ah, ken zong hong ding mahmah hi, na kikap lum nuam zong, na kikap lum nuam kei zong ding in ci ka cih leh, amah zong a ngap in hong ding in ah, kawi liamliam in hong pai in ah, misi dingte hi ci lam pai nai lo, na paina hoih lo lai ka na cih leh, tua panin misi ding panin ah mihing ding lamah hong kalsuan in ah, ka inn pan un ah, Topa'n khel in ah, tu-in ah Kawlgam ka ciah in ah, India khawng American passport tawh pai hiau hiau lo na theih khak loh hang, ka tate pen kei sang guzaw in ah, Topa'n lawhcingsak in, zi neisak in, mi lawhcingpi khat hong suah hi. Innphual panin ah ka lawmnu hangin ah, ka tanote hangin ah a kikhelte kong gen hi. Ko nasepna hi nai lo, ko field hi nai lo. A tawpna nung biakinn ah khamtheih zang mah, tuate man ciang paikhia sak zel in ka room uh neu ahih ciang maw, khat khit khat training mante khahkhia zel. Tu-in ah awng leu khat hong lut leuleu in ah, haicinte khat in ah lim keuhkeuh sa hong lut in ah, khamtheih zang in ah, Sia aw, bang le bang le kei kikhel nuam ing cih ciang, ko inn bel zu le sa khamtheih zatna hi kei in, a ngawl nuamte pattahna hi in, ka hun zo zong pia zo kei ning in, a hiang na khawl sawm nop leh hong om in ka na ci a, Topa'n thupha hong pia in ah, youth camp nasia takin ka bawlna sung hong kihel in ah, amah zong an huan, an khing kang khawng in ka na zang a, lim setset mah in hong pai in ah, Topa'n hong hehpih in ah, ka tanote in ah, hoihtak na na hopih in ah, ka zi hoihtak an na na vaksak manin, tun kikhel in ah, a sanggamte tun tung hai ci-in ah, sial khat kong gawh ding uh ci-in ken hong gawh dah un ka cih leh, India 50,000 hong pia zen ding uh, khut betna Topa phat ding. Halleluiah. Hong sum 50,000 ci-in ah Topa lungpi bek tawh nek khat a, ngah khat a ngah ding. Tutung ka khualzinna tua khawng hawm mai leu in pite pute te pian bei thei mahmah lo hi mai maw, Topa hoihna. Halleluiah. Tua in ah, den a ka cih dan in ah, nupite zong i hong muanna, i hong phual, i inn phual nangawn ah Topa in i nasep ding hong na pia ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin nong teel nak uh leh, Pasian nasep tak ding na teel nop nak uh leh, lungsim cidam lo tampi tak i kim i pam ah, a nungta Pasian a thei lo i kim i pam ah tam a tam ahih manin ah, tuate a ding hong zang hi. A khupna lam pai ni in ah, tulai in ah, AI cih, artificial intelligence a than mahmah hun in ah, ko a te bang pen i phone te a download in ah, tua panin ah a download masa sa i thute i theih loh bangbang na dawng letlet ahih manin ah, pil zong kisa, khangthakte bang pil kisa mahmah lel in ah, khangluite zong a tua i theihna le zatui zahan a min nidang in ah, i sin lohte nangawn a kitheih hun hi ta in ah, tua lakah nungdeuh in ah pastor khat i thugenna ka lungsim ah khoih kha mahmah hi. In ah, hih AI pen Lai Siangtho sungah na na om citciat hi. Halleluiah. Tua manin ah i Lai Siangtho pen up to date mahmah maw taw. A sim nuamte a dingin ah tulaitak technology khang mahmah i cih hang a, i Lai Siangtho sungah na na om khin vive na hi ve. Tua manin ah Lai Siangtho sungah koi ah kimu hiam cih leh, AI pen Joshua a lian 7 na sung khawngah na na kimu thei in ah, tuni in ah AI tawh khup ding hang a, tua ciangin ah biakpiakna om lai teng ah zom ding te nong zom ding hi. Joshua a lian 7 na sungah le a lian 8 na ah kimu thei in ah, tua lam panin ah Joshua a lian 7 a neu 21 na hong sim ding. Joshua a lian 7 a neu 21 na ah, Shinar panin vankia lakah puan hoih khat le ngun sekel 200 a gik le sekel 50 a gik kham tawn khat ka muh ciangin tuate ip lahin ka la kha hi. Tu-in tuate ka puanbuk sung lei lakah a ngunte a nuai-ah omin kisel hi, a ci hi. Akhan in ah hih a tangthu tamzaw i theihsa hi in ah, Kanaan gam hong paina lakah a paina uh ah a poimawh penpen, a thupi penpen, a key city ahi Jericho khuapi nasiatakin ah upna tawh hong kalsuan uh in ah, ni sagih vial sagih, a ni sagih ni vial sagih kim panin ah upna tawh hong kicim in ah Topa in ah Israel-te adingin ah a lam masa hong hong hi. Tua tak ah kong phawksak nop ah, tuni in ah na officer khawng na lut nang un ah, entrance exam te hi lai in ah, i Jericho, Delhi i lut theih nangin ah i Jericho kulhpi Topa in hong hon khin hi. Halleluiah. Tua mah officer khawng, pastor khawng ahi kha hi ve. I kidop mahmah ding tuni takin ah kong America ka ciah man kong vai khak nop ah, hih Ai khua pen neuno khat in ah zong thazawh mahmah ding kisa un ah, eh khai, khuaneu cik in tam zong va pai kei nin, i va pawlkhat tawm cik khat va khahto nin, i va luahpak ding ci-in ah kimuanna, leitung kimuanna tawh amaute kimawk muan in ah a va kahto ciangin ah, hih takah a lian 7 a neu 3na sungah, mi khempeuh kuantosak kei inla, mi 2000 ahi a 3000 ahi zongin kuantosak in, Ai khua, Ai a cihna munah Ai in ah ken kan a la a, Ai khua simsak in, simsak in, amaute mi tawmno khat ahih manin tua lai-ah mi khempeuh gimtosak kei in a ci uh hi. Artificial intelligence tu laitakin ah i khut tungah om ta in ah, gimsak kei in ci a. Tuni in ah sanggamte, gimsak lo lua kisa sun thapai khong na et et le pen, Ai gam a guallelte dan in ah eite guallel ding lampi ah paipai hi ta ding hiam? Bangzah dongin ah Jericho kulhpite kicim in ah officer suah theih nangin exam te na pass vial zongin, na tate khangah AI tawh buai in ah, Pasian sangin ah AI te thupi zak zaw in ah no om uh leh, ni khat ni ciangin note pen Topa nawn lo ding uh ciang suk tuah kik ding hi uh teh. Tuni sanggam u le naute, America panin kong ken theih a thuman phate lakah a thup nunung pen in ah, tu laitakin ah i khut tungah Topa in ah leitung pilnate koih hun in, Pasian sangin ah hih AI te thupisak lo zaw ding hiam? Pasian mah thu dong masa pen hi hiam? Damlohna i neih ciang zong damsak pen a taktakin ah medical doctor te zong hi mah hi. Ahi hangin ah medical doctor te, medicine te a bawl pen a nungta Pasian in tua medicine te a om mah pekin zong mite lutungah khut nga le a damsak Pasian, tuni dong tua Pasian mah a biate hiam? Halleluiah. Lai i sim theih man zong cidam dan kikep dan nangawn hong hilh Pasian mah na hi. Bangmah lo i hih laitak zong thupha hong pia Pasian in bangmah i hih ciang zong, tawmkhat pilna hong piak ciang zong a hoih lamin i zatna le Topa'n zatsak ding hi. Hihte pen sia hi ka ci kei a, ahi hang a sia lamin i zat khak leh suk tuah ding hang a, a hoih lamin Topa minthang nadingin ah technology te i zat leh Topa minthang ding a, a tua bekbek tawh hun zang in ah, game te kimawl in ah, a tua bekbek tawh zong Pasian dong nawn loin, i pate zong thusim nawn lo a, i zi i ta dong man lo zen a, phone en a nong um ngelngal khak uh leh bel khawk mahmah ding, ni khat ni ciang a ei pen gallelte ding hiam cih pen tuni in ah i kidop dingin ah hong vaikhak khol nuam hi hang. Delhi kong tun toh cil uh 2002 lakah cell phone zang kitam nai lo in ah, kei bang PVR ah Nokia te khat va mu ka hi ve. A neite nong sam in ah kei bang phone, handphone ka len cil a ciang lau lo mahmah in ah, hong ging takpi hi bel a neite ngelngel ni cin. Ken bang len ngam lo in Nokia black and white te mah tawh ka muh hi mawk ka hi ciang, kei thuman nuam ka hi ciang, Khristian hi mawk hi ciang mah tawh, refugee a ka om zenzen ang thuman le a le cih tak na ken khahsuah lo hi. Halleluiah. Tua phone tua lan zuak leng India rupee 100 ngah ding ka hi ve. A neite nong sam in ah kei zong pick up ngam lo in ka gei ah a tei zaw deuh khat pick up sak in, kei ho sak leh, amah zong kei ho thei tuan lo, kei bang pia kik in ah, PVR lam pai in kong pia ding ka ci a ka pia kik hi. A sawt lo in a bang thu piang hiam cih leh meihol zuak nangawn in cell phone hong let hun hong om ei ve. No zong thei lai ding uh cin, international call khawng hi ding ciang a bia STD khawng, ISD thei zo nawn kei ve aw. Va pai ciacia in ko bang email khawng check ding a station ah va pai in ah, gamdang huhna khawng email khat ka khak ding uh. Ngak ngeu in ni thapai pa ka om hun un pan tun ah i khut sungah email bang sau kisa hi ta maw. Mate, i nusiat sawt lo tai ve. TikTok khawng lo bang na zang keu cin Instagram khawng, communication tampi a hoih lo lo ngom tai na. Tua hun ciangin ah AI sang a thupi zaw Jesu thupisak ding hiam? I ta tampi tak tu kikhahsuah ta hi. Nidangin a khamtheih zangte kithei pah in ah, tu hun ciangah a star dan a, kizepna dan a, iPhone 17 khong tawi leng pen nungakte khong nung ngai mai ni koi tu lai dinmun ei deuh bang. A hoih lo khong tawi leng, kham le bul chain khong kithupisak nawn lo zaw in ah, handphone hoih nono, handset hoih nono khong i kidem hun a, tuate pen Topa ding i zat kei le maw guai, a nuai lamah i kah ding dah mahmah hi. Nuai lamah tuak supsup ding dah mahmah hi. Tua pen tuni-in a sanggam u le naute, i Lai Siangtho in na khempeuh na gen khin a, amah pai ciangin ah, hih Ai khua a lak zawh lohna pen a khatna puantual hoih khat, a nihna silver, a thumna gold, suang manpha, suai ko pau na le Kawlgamte cin a suai hi na, sanggam u le naute puansilh niksen khong thupisak lo nyom kha ding dah mahmah hi. Tulai Khristiante ko lam a bang India lam pan pai hong pai a tam man penpente khong le i maw ka nupite uh a hoih a hoih hi mai. A nal a nal in kei ka lungkham ei. Ko ning lopui cihsak ei maw. Tam man lo mahmah cia lopui hi ci kong in siate khat in a phuahsak ei. Nik le puan khawng peuh tawh a khan bangin Topa i siang a sakte siang lo a i koih kha ding dah mahmah hi. Tuni sanggam u le naute, a tangthu i sim ciangin ah Pasian a dingah tua khuapi na lak uh ciangin a van khempeuh na siangsak un ci hi. I hun khempeuh Pasian a hi. I tapa upa khempeuh, Israel-te pan tapa upa khempeuh pen Pasian a ding na kipia hi. Ni lakah ni sagih lakah ni khat na na pia uh hi. A neih a lam khempeuh sawm khat na na pia uh hi. Pawlkhat in a Lai Siangtho thak ah sawm khat om kei cin. Sawm khat na piak nop kei le Lai Siangtho thak ah a bek pia pia uh hi lai ve. Halleluiah. Sawm khat na ngon na piak zawh kei le bel a bek pia pum piak ding bel gen na bel om lo, pia lo lo peuhmah ding nei. Sanggam u le naute tuni-in ah khangthak generation thakte tawh mangngilh kei ni. Ai khua a la lahte in ah puansilh ding teng peuh sung deih luat India bangah sun a zanin tate nusia lian sung na zon ding dah mahmah hi. Tuate pen ko America ah ka na tuah khit sa uh in ah ko Zomite tektek zong pasal zi nei lai hi lo, pasal nei lo ka tel lo khawng om ve maw? A om khawm hi ta mai lo. Cih khawng hi in ah a sawt lo in ah India gam ah zong hong nak tam mahmah ding. Ka naupangte bang iPhone 17 khawng tawh kideng hi lel lo ko a te maw? En i khawng a hoih deuh a i kipak a ko a te he leng den na lel. Tam lo ta. Naupang kepna peuh i nupite in zang mai uh ko lo maw? Tua ciang ko pen dah mahmah ka bia sawt lo in ah ka kiat kik ding uh Topa in ah hong musak khol in tuni-in a sawt lo in note hih van hoih no no in zong a sawt lo in India pen a sawt lo in hong ngah ding. Tua ni ciang tua kong thugenna mangngilh kei un la. Artificial intelligence a intelligence lo zaw, knowledge a bawl, pilna khempeuh wisdom a pia thei, a nungta Pasian mah na dong thupisak un la, ama na bek sep sawm ni in la, ama bek thupisak leng eite pen nuai ki-at lo ding hang a, ama bawlsa kham khuapi dongah kahto khawm ding hang a, hih passport nong neih lai uh a nong up takpi uh leh i vekpi in tua ni ciang kimu taktak ding hiam? Kei zong nusia loin ama nasepnate zong sangin nuamsa in maitai in ka om nak leh ni khat ni ciang pahtawina lukhu ngah ding cih ka upna hi a, tuni-in pai mipite zong tua dan in Topa'n thupha piaksak nang ka thungetna le kong thapiak theihna tawpna hi sak ni in ah Topa'n i tan ciangin thupha pia ta hen. ni siangtho nite zang thei uh. Topa, tua bek tham lo in ah nangmah gamna ka sepkhoppi uh ka sanggampa uh, Topa, gamlapi pek pan hong pai in na thu siangthote ngaikhin in. Tu-in Topa, ka phal bang ciat uh nangmah gam nasep nading a ka piakkhopte uh, sumpi thawhlawm hi ta leh, sawma khat online hi in ah, ahih kei leh sumtang a pia hi in ah, ahih kei leh Topa, antang pham hi in, faith promise te khempeuh nangmah khut sungah kong ap uh ahi. Hihte khempeuh Topa, na gam zai nading, na minthan nading, na vangliat nading a nong zat a thupha nong piak dingin kong ngen kong thum uh ahi. A pia mite khempeuh zong Topa, na thupha tamsem tawh kong buai in, a piakkhiatna uh pan Topa supna bainate hi lo in ah, na thupha tamsem a ngahna uh leh lungdam kipahna i theih nading thupha hong piaksak in ci-in ka Topa Jesu min kong thum uh hi. Te a banah pai to niang in ah, tu-in ah Prayer for Manipur, i gam a ding a thungetna. Ya, upa pa ci-in ah, Lambawi Naulak in ah, U Lian, Ka Lian, Sia Lian aw, nang hong om thei leh siam. Gam a ding thumna, thumna ah nang hong makaih in ci-in ah hong angkhak manin ah hong ding ka hi a, ama tungah zong lungdam thu ka puak a. Tuni-in ah i gam a ding a thum ding, i gam a ding a thunget ding cih pen thupi mahmah ka sa hi. A diakdiakin ah i gam vaite hun sim nai sim ni sim in ah WhatsApp media te, hi a i phone media te, i Messenger te, Facebook te ah thu a tam mahmah. Tua lamsang ngen ni, tua lamsang ngen ni cih pen hih teng pan hong pulak sawm kei zaw a. Tua thu i zak teng khempeuh zong na en en leng, na en en leng, thudik zong om sam in a dik lo tam zaw lai, thuman lo tam zaw lai. A lehlam lam khawng a kisuak cih om hi lai. Bang teng hi leh thudik om sun zong zuau hi lai a cihte pawl hun ahi mai a, i gam pen veihuai mahmah. Tua i gam a ding a i thum nading a, en i gam pianna pu le pate satsa gam, ka gam, ka Zogam aw, ka tunu gam aw, i ci a. Hi kei ka ci het kei a. Hihte tungah i muhna khat i koih deuh ding ka ut a. Nang pianna tunu Zogam na cih teng khempeuh pen a bawlpa Pasian ahi. Pasian ahi a, nang kep ding a tua mual tung teng hong piak hi lel ahi cih pen i tel ding. En i gam, i gam i ci a, a neipa pen Pa Pasian hi zaw ahi. Pa Pasian i piak zawh loh manin ah, hih ko pehte gam, hih ko namte gam, hih ko veng deuh teng hi, hih tua lai tuate ahi ci. Ei a sa khat mah om hi a. A taktakin leitung a bawlpa pen Pa Pasian hi a. Nang kep ding a hong piakna mun ah nang a om kha hi ci na. Mikang deuh a gawl deuhte kep dingin ah America khawng nam na pia kha hi na. Ei Zomite a ding a Manipur, Mizoram, Chin State lam khawng ah mual tung gam teng hong a kem ding a koih kha hi na. Ahi lam thei in ah, eite kitot, kibal, kilai, kithutuah loh nading hong et lo a. Tuate i neih theih ding leh a diakdiakin tua i kepna ah singkung lopate a neipa Pasian, gamsa le a neipa Pasian. Tuni in ah Pasian deih loh bangin ah singkung lopate phukin halin i keusak kawm bang a, gamsate khawng zong i ut ut cin ah, lui nak khawng ah gu khawng buak suk in ah, a lui dung ah om khempeuh nuntakna nei khempeuh sisak mang i hai gamtat kha. Tuni in ah i bawlpa, eite bawlpa Pasian, eite tua gam, tua mun nuamte hong kemsakpa Pasian lungkim het lo ding ahi cih pen thei kawmkawm in ah, nang lungsim ah Manipur gam bek hi lo, Mizoram ahi zongin, Chin State ahi zongin, Zomite tenna gamte, gam cangkang deuh ci-in ah USA khawng, Malaysia khawng, Singapore khawng bang khawng i tung a, i tunna mun mahte bang ah zong kicangkang zo nai lo. I khua om lai dan mah kilai thei na, bawlung kisuk in lelh man khawng ah kilai. Tua ahih manin ah i vei ding, i thunget ding tam mahmah in cin, hih tuamcin hong gen kei ding in ah, i gam a ding, Manipur a ding in ah thu ngen khawm ni, i vekin ah thu ngen khawm ni. Hallelujah. Praise the Lord. Topa, tuni in ah ka kam, ka lei ka mawh khin hi, ka khial khin hi. Meigong tagahte nek dingte, kote aana nei nop manin, kote in ah Topa ne in, ahih kei leh kote power kei lo theih manin ah, Pa Pasian aw, bangmah thei lote sawltak zang khawngin nei in ah, kote khat le khat Khristian hi napi, nam khat hi napi, pau le am them khat, kawi khat hang lel khawngin political party lam ah lamkai khat i power neih nop man le a tuamtuamte hangin ah kikhen kibal in ah ka om kha uh hi. Hehpih takin ah ka mawhna tawh nong maisak dingin ah kong thum hi. Ka tenna ding uh ah nong khelhsak gamte, nong kopsak gamte, nangma luntunna ding bangin ah ka kem, ka khoi, ka cing kei, ka puah kei kha uh hi. Hehpih takin ah mawhmaina hong pia inla, Pa Pasian aw, nangma deihna om bangin, nangma lungdamna thu, gospel lungdamna thu in vai a hawmna, tua thu a kitangko theihna, tua thu in teci a pantetna gam, tua thu in politic lamte a saitetna gam, tua thu in ah social lamte a saitetna gam, tua thu mah tawh Topa, kote kimek mat a, ka kalsuanna uh gam nunnuam gam hoih a suah dongin nangman hong keppih zaw ding deih in leh, ka kepkhialhna uh, ka sepkhialhna uh, ka khihkhialhna khempeuhte uh ah nangma tungah thupha tawi-in mawhmaina nong piak ding deih in, ka tenna gamte uh ahi Manipur-te, Mizoram-te, Chin State-te le Zomite tenna gam khempeuhte ah daihna nong piak ding utin, Topa Jesu min suangin i thu teng kong ngen hi, Topa ka Pasian aw. Amen. Topa tuni hun hoih hun manpha hong pia in, worship program na tate na mawngpi a, a bul pan tawp tan tuna tawpna a hong tungsak ta a, masa in na kiang kipahthu kan gen hi. Bang a om tuni na phatna la kisakhiate, na Lai Siangtho kisimkhiate le activity tuamtuam ka hong neihte uh tungtawnin ka hong thupina pahtawina ka hong tengteng ka min cing kong tung hi. Tuni in Topa testimony thupi tak Pastor Sangpia pan na hon zasak a, mihing lamah ama pannate thupi a, nang lamah pan na makaihna le na tawsawlnate thupi ka sa uh a, Topa, kote leng a zatute leng hon lawhsawlna kote na leng Topa, amah hon ding a ka hih theihna lam ciat uh a, ka hih theihna dingun nang hih lai cin kong thum uh hi. Topa, tu-in ah hong kikhen ta ding ka hi ta uh a, ka hong kikhenna lam uh ka inn lungdamte ciat uh nang pi tungah, huan ah Topa, kigin ni nawm ciangah nangmah min a program ka sai nawmte uh leng Topa, le Nipi ni ciangah ka sai nawmte uh leng Topa, hoihtaka nangmah ompihna tawh cilamtak ciat a hong sak dingin tuate tengteng Jesu Topa min in ko thei uh hi. Amen.